يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد sekali segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala yang memberi kita kehidupan, memberi kita rezeki dan beri nikmat Islam, nikmat iman kepada kita semua, hidayah yang diberinya pada Allah Subhanahu wa taala, tidak kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Saudara kita mengakuinya, kita ucapkan masyaallah. Hanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga harus ingat bahwasanya barang siapa yang diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada siapa pun datang dalam seluas langit dan bumi, siapa pun untuk menyesatkan Allah masyarakat tidak akan sesat karena yang memberi hidayah adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala mungkin disebabkan asal pergaulan kan, sehingga betul agama kan sengaja menjaga diri, datanglah siapapun untuk memberi hidayah, kita dapat memberi hidayah. Datanglah si kita ustaz sekalipun, turunlah ustaz daripada langit sekalipun turun, nabi hidayah, kita dapat hidayah kepada hidayah milik Allah Subhanahu wa taala. Saudara, kita berdoa syukur dan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita diberi hidayah dengan apa? Dengan bahasa, dengan berjasa pada unsur biasa dalam hidayah itu. Saudara, kita doa yang kalimat dulu, tapi tadi ada di ataupun satu sabilah dalam taraful supaya Allah yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami, tetapkanlah hatiku di atas jalan. Ya doa kita bersama hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala, macam-macam menjadi kita memang sebagai manusia, maka kita sekalipun imannya ada turun, ada naiknya. Maka orang yang mengucapkan Allah itu di bidang agama pun lagi kuat ujian Allah. Maka kita dapat Allah pertama yang akan disebut adalah kebetulan kami orang itu ahli Al-Quran untuk orang agama. Alhamdulillah kita akan tanya ada Allah. Kalau dia sebulan kau bidang agama apa tujuan itu? Aku sudah kenal dengan Allah. Tapi kata Allah kata kau karena menggunakan agama untuk kepentingan seluruh masalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau mohon kepada ada yang syaitan yang berjaya, sebab itu dari syaitan dan iblis punya sangat halus, sangat kecil. Jadi semakin kita dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin dekat, semakin kuat, semakin tinggilah maka jenderal syaitan yang untuk membesarkan kita. Tidak dalam menjadi kau orang yang dari kata sekali karena orang yang dekat dengan Allah sudah tidak mau agama tapi itu bisa tapi hati budaya jaga dengan penuh rasa aman dengan budaya jaga. Tapi ingatlah kita ada Allah tempat berdoa, Allah berdoa. Jadi dari budaya jaga lemah sebenarnya. Kalau betul adalah kita mohon dukungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, saya lupa apabila saya hidayah, nama saya adalah Syekh Abadi, asal daripada Kuching, Sarawak, asal ada orang Tuhan, asal orang yang di Mungkin ini, dan berpengalaman di Jabatan Agama, saya sekolah agama, sekolah saya sampai seringkat, sekolah menengah, teaching high school. Entahlah Allah rezeki dan agama, ya harus kita agama. Jadi alhamdulillah sekolah dan minta dijadis mengajar di lewat kolej agama lebih saya minta dijadis dan masuk tahun ke-9 atas 9 tahun untuk
di Jawa, kemudian turun ke bagian Kuching, di bagian di ketua ini Makassar Tirana, atau saya di ketua ini di Malaysia atau di lepas saya kalau menjual lepas saya ditempatkan di Kedah di Darul di Jawa. Kalau saya cakap pun masa saya kurang nanti pasangannya mesti bapak lah. Tapi kalau belah jam sawi saya berharap jawab ini saya orang baru, orang jadi bapak saya orang baru. Dari sisi kawan dia lah, bapak mak tahu kalau bapak baru, bapak dah. Jadi itu kali pertama saya datang ke Solo apa masuk. Tua apa? Darul Hidayah. Darul Hidayah. Oh, Darul Hidayah. Baik. Kalau aku semua Darul Hidayah. Insya Allah baik. Jadi saya diharapkan bila mungkin ada masa kita akan berprogram di sekolah. Sebulan saya dah berbincang dengan saudara tadi juga. Sebulan 2 kali lah, 11 kali sejak bulan lah, apabila Allah dan 2 kali lah kalau boleh. Dua slot saya, lepas saya dan saya bisa belajar ganti-ganti lah. Mungkin saya bisa ada Quran, tafsir Quran. Saya bisa belajar nanti bulan kafir sebulan biar kalau nak belajar 11 kali jauhilah lama dan bulan. Jadi sebelum tinggal lama tapi saya 12 kali nampak lah aku masih ada situ yang hidup satu tahun juga kalau punya kecil tidak masalah yang punya hidup. Kalau aku sebuah kecil besar yang banyak masalah yang kira-kira saya diminta untuk bersilah. Mungkin saya dalam ada kaki itu membuat perempuan untuk mentadabur sedikitlah. Salah satu surah dalam Al-Quran yang selalu kita baca, dan selalu kita baca surah ini. Lemah suatu apa lagi masa bikin ni lah. Dan laki-laki imam tahu mesti baca surah apa? Surah Al-Ikhlas. Biasa mungkin sesuai dengan saya rasa keadaan kita masa itu mungkin kita cuba lihat tadabbur surah Al-Ikhlas. Karena sekali surah Al-Ikhlas punya besar manfaatnya, besar fadilahnya. Jadi walaupun seringkali kita mendengar Allah baca surah Allah Allah komplain Ustaz, nanti kami Allah baca buku. Laki aku satu juga coba aja Allah ya. Mana? Coba cuma surah Al-Ikhlas kena namanya surah Al-Ikhlas. Kena nama surah Al-Ikhlas. Tidak. Kena nama surah Al-Ikhlas. Okey. Surah turnya para scholars ataupun para sarjana Islam yang berbeza pandangan apakah surah Al-Ikhlas itu adalah surah Makkiyah atau surah Madaniyah. Surah Makkiyah atau Madaniyah atau Makkiyah itu maksudnya surah yang turun pada pasal Makkah. Ada juga surah Madaniyah surah turun pada pasal Madinah. Okey. Yang Imam Jalaluddin Asy'ari lah dalam kitab Al-Fiqhul Quran. Kita yang dinamakan surah Al-Ikhlas itu sebenarnya dengan kata Profesor Buya Hamka dalam tafsir Al-Azhar mengatakan surah Al-Ikhlas itu dikatakan surah Al-Ikhlas kerana dalam surah yang mengandungi kemurnian tauhid pada Allah Subhanahu wa taala. Saya namanya surah Al-Ikhlas. Sebelum ada saya ikhlas Ustaz. Apa arti ikhlas? Saya ikhlas 12. Ikhlas itu maksudnya murni, nak pure. Ada air, saya ada air kan? Air nak leluk, contoh nak. Air nak leluk. Air putih. Mu'arab ada al-ma' al-khalis. Air ikhlas itu lah. Air putih lah, air pure. Air murni. Menikah kopi namanya kahwa. Menikah mencantik namanya syai. Menyakosong khalis. Al-ma' al-khalis itu air pure lagi air
KTPO ayat apa? Ya, ayat kosong lah. Ayat mungkin. Jadi sudah namanya surat Al-Ikhlas. Baik kita coba ingat surat itu. Kata Nabi SAW, surat itu sama dengan 1/3 daripada Al-Quran. 1/3 daripada Al-Quran. Kena 1/3 daripada Al-Quran. Surat itu kan yang mengandungi besar tauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Di 1/3 daripada besar Al-Quran yang adalah besar mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Di surat itu sebagian kalangan sarjana kalangan adalah surat Al-Makkiyah. Salah satu ciri-ciri surat Makkiyah itu adalah ya surat itu mengandungi besar-besar tauhid, dan akidah tentang tauhid. Sampai di masa Mekah 13 tahunnya Nabi SAW yang belum mengajar hukum lagi, belum bilang waktu, tapi bab memantapkan akidah, memantapkan tauhid, memantapkan akidah, memantapkan tauhid di Mekah. Tapi Rasulullah 30 surat tadi ya, kalau ada masa itu kita ada program 30 surat tadi ya. Semuanya surat Makkiyah yang mengandung itu akidah, keimanan, dan beriman pada hari akhir, pada kiamat, dan kita semuanya di masyarakat. Di Madinah maulah ada turun di syariat, solat 5 waktu, puasa dan sebagainya. Kelebihan surat itu lagi adalah yang ringkasnya. Ketika Nabi SAW mengutus seorang sahabat ke satu pasukan, perangai yang ada 5 yang macam sebuah Allah. Ada sahabat sikap hati komplain ke Nabi, itu apa macam sebuah dulu. Rasulullah SAW, okey, coba kau tanya balik dengannya, apa halnya malam macam? Kau tanya aku, apa aku macam sebuah Allah macam? Tanya lah. Sahabat aku tanya dengan seorang sahabat tadi, kenapa macam sebuah Allah? Yang ada aku macam tu, aku suka macam suara Allah Wahab tu, suara ikhlas kerana aku cinta pada Allah. Lalu kata Nabi SAW, sahabat seorang datang daripada Nabi yang ada kerana kecintaannya pada sifat Allah, kecintaan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kata Nabi pun Allah pun mencintainya. Jadi mana laki-laki berdua yang selalu macam paling ikhlas dan Allah mencintainya. Masih mencintai yang lain, insya-Allah. Kelebihan surat itu juga, Al-Ikhlas itu juga adalah sebagai pelindung dan pendinding ketika dibaca dengan surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Jadi waktu kita kata pada kita melakukan tauhid itu jangan lupa sama surah itu surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Tambah lagi doa Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asmi syai'un fil ardi wa la isma wa nasmi'u alim. Kalau kita baca a'udzu bi kalimatillah tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung pada kalimat Allah yang maha sempurna daripada kejahatan makhluk. Baca doa ayat kursi, baca dan si baca. Baca Al-Fatihah dan si baca. Sebab benda lah ya. Dengan sebab kita baca kita akan dapat perlindungan di wajah Allah Subhanahu wa taala. Pada kita Tuhan dan korban jadi kala ini adalah satu di ketergantungan pada Allah SWT yang penting. Okey. Apa harus lagi? Sekejap. Memang sekejap. Okey, coba. Berkaitan dengan sebab turunnya surah Al-Ikhlas. Okey. Ketika kaum muslimin Mekah datang kepada Nabi SAW, pada Nabi SAW yang bertanya dengan Rasulullah, ya Muhammad, sifat kepada kami Tuhanmu, sifat kepada kami Tuhanmu. Mungkin ada kau nyembah Allah, ada kau nyembah Allah, kami nyembah Allah juga. Mana? Kami menyembah Allah. Allah yang mana? Ya. Sifatkan kepada kami sifatkan yang ada. Bahkan ada yang menanya dari sini Tuhan berkata, nasabkan
SAW itu cakap dengan nafsu. Tapi Nabi bimbingan dari Allah SWT. Sebab kita kalau ditanya apa agama, tak hukum maka dan sebagainya. Kalau maaf jangan pada hati. Dan buku. Tanya dulu, cek dulu. Asyik boleh menegak, asyik boleh mengasah-asah. Kalau ada sebuah selebriti yang jadi isu yang terkabur hukum jenayah yang berkaitan dengan fik jenayah. Dia bukan bidangnya. Alhamdulillah dari itu. Hati-hati. Okey, Rasulullah. Okey. Maka ketika kalau fikirnya nanya dengan Nabi cakap apa Tuhan, siapa Tuhan kau, siapa nasab Tuhan kau, cakap yang lahir dan Tuhan kau, siapa yang lahir dan Tuhan kau. Kalau kau dibuat kepada kau yang layak, yang kat tembaga, kat emas, kat itu pun ayat. Sekarang kita tahu sebab turunnya surah ada kecelakaan anak kita lah. Tahu sih anak kita membagi dan baiklah turunlah. Jangan kasihlah. Turunlah surah Al-Ikhlas. Apa kata Allah? Qul. Katakanlah qul huwallahu ahad. Katakanlah Muhammad. Kata Al-Qul, katakanlah itu memenuhi dua pengertian. Pertama sekali juga Nabi SAW supaya memahami siapa Tuhan, memahami sifat Tuhan. Dan yang kedua adalah supaya Allah SWT suruh Nabi mengatakan, membawa mesej tauhid itu kepada kaum muslimin. Sama aja macam kita. Yang bukan untuk Nabi aja, untuk kita. Katakanlah kepada siapa? Kita. Kan? Coba pelajari, coba pahami, coba yakini bahawa ketauhidan Allah SWT. Tapi dalam pada masa yang sama kita kena sampaikan juga mesej tauhid itu kepada anak-anak kita, saudara, keluarga kita dulu lah, sampainya orang lain. Faham sih maksudnya? Sampaikanlah mesej tauhid itu pada keturunan kita, supaya nasi bukan kepada yang lain. Kita selalu tauhidkan Allah SWT. Kita sampaikan secara langsung ataupun secara tidak langsung. Jangan katakan anak dengan aku tadi mesti ada aku. Sudah hati boleh, hati sedang. Jangan takut yang lain. Kan? Okey, bantu kita. Janganlah dengan aku. Tapi pada Allah. Tadi kau polis. Sisa dapat polis. Lapor Covid. Jadi jangan. Katakanlah, dia bukan untuk Muhammad kita. Pesanan tauhid tadi. Untuk kita sampaikan. Untuk kita sampaikan pada generasi kita. Ya sampaikan, baca aja. Itu baca tapi kita cuma faham. Agama Islam tidak agama dakwah. Semua orang boleh menyampaikan agama dengan kadar kemampuan masing-masing. Bukan hanya dengan jawab ustaz saja. Kan? Soalnya saya akan hebat. Ada dokter, saya ada kawan dokter, tapi habis Quran. Saya habis. Yang dokternya habis Quran. Ya. Saya belajar daripada dia. Ada seorang kawan, masa saya di Indonesia, yang menguasai teknologi perkapalan, nyawal kapal, tapi nyawal Quran. Dia boleh ajar memang. Kalau orang kata belajar Indonesia agama, yang belajar Jepun, tapi nyawal Quran. Ajar. Okay. Quran itu semua. Untuk ustaz saja. Okay. Semua ustaz saja. Okay. Baik. Katakanlah huwallahu ahad. Secara ringkasnya katakanlah bahawa dia, yakni huwa, maksudnya dia adalah Allah. Okay. Benar ada Allah. Kalau muslimin Mekah punya Allah juga, yang saya Allah juga. Kenapa? Itu ahad. Maksudnya Allah yang maha tunggal, maha esa. Sebabnya digunakan perkataan dua, dia adalah Allah yang maha esa. Dalam ayat itu mengatakan bahawa Allah itu sebenarnya adalah Tuhan yang memang dikenali. Orang pun tahu memangnya Allah. Memang orang pun tahu ya Allah. Tapi sebenarnya worship ajaran yang dibawa oleh Muhammad SAW adalah mengesahkan Allah SWT. Macam kita orang menyembah Uzza, Lata dan Manat. Ikut apa nama itu? Guna bahala. Uzza, Lata dan Manat. Hanya Manat berhala itu adalah sebagai wasilah untuk menyampaikan
menyembah berhala itu untuk supaya untuk menyampaikan permohonan mereka kepada Allah SWT. Ya. Allahu Ahad, Allah Maha Esa. Ahadun bukannya wahid, punya wahid satu. Satu akan ada dua, akan ada tiganya. Yang ada ahad satu-satunya. Kita adalah satu-satunya. Okey, satu-satunya. Jadi pujianlah Allah yang Maha Esa, yang Maha Tunggal. Tiada dua yang pertama. Kan bukankah kalau semakin katakannya sifat daripada kami bagaimana Tuhan kamu sifat apakah sifat daripada kami bagaimana Tuhan kamu Allah sih. Tapi Allah sifat telah dirinya siapa? Allah kenalkan dulu. Bahwasanya aku tu bukan yang memang Allah tahu aku. Tapi masalahnya kita orang salah faham terhadap konsep ketuhanan, kita orang salah. Kita orang banyak bilang Tuhan. Sebenarnya kita tu dalam kehidupan kan masalah kita sudah Tuhan. Kita banyak bilang Tuhan. Itu sih. Tuhan berharta, Tuhan keturunan, nasab, tidak berbangsa, kalau apa lagi, background keluarga. Tuhan kita lah yang kita sembah mati-matian kita pertahankan. Jadi kita pun bingung. Coba back to basic surah Al-Ikhlas. Banyak gila. Kalau kita nak mengharapkan pada kedudukan, tadi kalau Allah dah Firaun dah mulai, tapi Firaun telah betul. Kalau kita nak mengharapkan kekayaan, Karun dah mulai dah. Apa kata Karun? Aku dapat kekayaan daripada ilmu dengan ilmu guru. Akhirnya Karun tenggelam. Hingga kan harta di mana-mana pun dikata kita pun tepi masjid pun namanya harta Karun. Tapi tak ada. Apa lagi? Banyaklah. Ada kita lagi menuhankan kemajuan kita, kesatuan kita, bangsa Ad dan Samud yang kau lagi gunung ni dipahami. Barang sah, tahu. Akhirnya Allah tenggelamkan, Allah hancurkan. Habis. Apa lagi? Kita nak menuhankan hak asasi manusia. Saya tahu. Kaum Nabi Lut alaihissalam Allah hancurkan. Ini masalah kita bukan masalah tidak Tuhan. Kita mengikut banyak gila Tuhan. Tuhan dalam arti kata ialah pengharapan kita lah, ketergantungan kita. Padahal tadi Allah yang satu masalah kita tu kadang-kadang kemudian tauhid kita pada Allah SWT yang Tuhan. Pengharapan kita pada Allah yang Tuhan. Itu ada isi dan penting dalam apa nama? Dalam surat Al-Ikhlas dan Al-Fatihah. Sekali juga lah, okey. Sebab sikit lagi benar namanya Tuhannya Allah. Menolong kawan kita yang Islam nanya, apa pasal Tuhan nama Allah? Kenapa? Karena Allah pun ada namanya Allah. Dalam surah Taha, Innani anallah la ilaha illana fa'budni aqimis salata li dzikri. Semuanya aku adalah Allah, tiada Tuhan, tiada Tuhan yang disembah selain aku. Abdikanlah diri padaku, dirikanlah solat untuk mengingatiku. Sebuah bingung bila akan namanya Allah daripada mahluk. Kita tidak nama kita Al-Zalina, tidak nama kita Al-Zalina. Sebab kami pindah dengan Al-Zalina betul-betul. Tapi Allah tidak menamakan nama Allah daripada mahluk. Namanya sebuah bingung juga. Qul huwallahu ahad. Itu penting juga. Ayat yang kedua kita ambil secara ringkaslah. Ayat yang kedua, Allahus Samad. Perkataan Allah dalam Al-Quran, perkataan As-Samad itu hanya ada dalam surat Al-Ikhlas. As-Samad, Qul huwallahu ahad, Allahus Samad. Yang benar-benar Allahus Samad. Allah akan bergantung segala sesuatu. Okey. Kataan As-Samad itu kita faham dan memadai untuk kita sebenarnya. Jangan ada kata COVID, tsunami melanda pun, tahap banyak pun terbang naik ke, kita si bingung. Faham? Karena Allah SWT ada pada saya. Allah bergantung segala sesuatu.
adalah As-Samad, bermaksud yang Maha mencukupkan, yang mencukupkan, yang mencukupkan. Jadi bila kita dah faham Allah yang Maha mencukupkan, kita mesti minta pada yang lain. Seorang lah Quraisy yang faham bahasa Arab, yang kan macam kita, yang faham sebab setelah ini tentang Quran tu. Jadi orang aku wajib bila dia dengar, masuk sampai terus mesejnya. Kalau tak pasal tu maksudnya tu nak, kena kau mesti kalau ada bahala, si cukup Allah ada. Kena kau tak pada berusaha latar dan mana. Allah ada, Allah sama. Sebab bukan tu segala, segala sesuatu. Itulah sifat Allah. Salah satu maksudnya adalah bila dibicarakan lagi yang mencukupkan. Ada orang tu kan, jika aku cari benda lain, Allah dah cukup dah. Sistem atau orang Allah dah cukup dah. Kita mesti cari alternatif cara hidup yang lain. Mana? Seolah-olah Allah yang pulang. Allah SWT. Okay. Dan maksudnya seterusnya kepada kalimat As-Samad adalah yang maha sempurna, yang tidak terkalahkan. As-Samad dan tetap bergantung pada sesuatu. Allah lah yang maha tidak terkalahkan, invincible lah, invincible, yang tidak terkalahkan, tiada tandingan. As-Samad kalimat itu power sebenarnya. Kita kadang-kadang kita sih paham, so kita tu jalan sudah bikin kelalaian kita berdoa dan sebagainya, kelalaian kita menjadi ilmu dan sebagainya. Tapi jalan semuanya kita paham. Bila kita baca surah Al-Ikhlas kita tahu Allah As-Samad, kita feel Allah yang Allah As-Samad, Allah yang maha mencukupkan, Allah yang tiada, yang maha hebat, tiada tandingan, yang maha yang tidak terkalahkan. Okay. Yang satu lagi yang masuk As-Samad adalah yang maha sempurna. Allah yang mengenalkan dirinya, Allah yang maha esa, Allah yang tetap bergantung segala sesuatu. Jadi apabila kita dah faham, kita dah cukup dah. Kita rasa ketergantungan kita pada selain Allah, dah kita dapat lepaskan. Kenapa? Kita dah faham. Allah ada, Allah As-Samad, Allah ada. Kita dah lepaskan. Siapa? Allah bersama. Allah bersama kita. Siapa pun yang nak apa-apa nak laku dari itu, Allah ada. Kita sibuklah pada orang lain. Masalah kita kadang-kadang kita tu jiwa kita sebentar kerana kita berharap pada selain Allah dan berharap pada Allah pada yang lain tu. Kalau kita bergantung pada tahan yang rapuh. Jadi mohon perlindungan pada selain Allah, kalau kita mohon perlindungan pada sarang Allah. Jadi simpul dulu. Jadi kita dah faham maksud As-Samad tadi. Jadi soalnya urusan kita dalam tempoh ujian untuk dengan saat pandemik macam itu. Urusan kita tergantungan kita pada As-Samad atas bagi bulan. Urusan kita makin dekat ke Al-Quran. Kita faham, cuba fahami apa maksud, apa mesej yang Al-Quran sampaikan. Kita cuma bukan sekadar baca untuk antara aja, perlindungan, alhamdulillah baguslah. Tapi cuba kita fahami dan kita cuba apply. Yang penting sekali, apa respon kita terhadap ayat Allah SWT. Ada berita, apa respon pada ayat Allah SWT. Dah tahu As-Samad, 5 As-Samad, okay. Kita bantu pada Allah dah. Yang lainnya saya dah pasal agak macam yang Allah. Buat makin kuat dengan Tuhan kita pada Allah SWT. Ya, hikmahnya ujiannya jadi. Bagi orang beriman tu ujian tu makin menguatkan hubungannya pada Allah. Bagi orang yang beriman, yang makin berdoalah, takut. Ada nak berdoa apa lah seterusnya. Kerana isu pandemik itu macam-macam lagi. Allah tidak menafikan usaha kita sebagai manusia. Tapi tergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alam jadi apabila tahulah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Jadi itu kembali kepada cerita Allah tadi. Kalau sikit Mekah yang menyifatkan Allah, Allah itu siapa yang lahir dari Tuhan daripada Anda. Lam jadi, walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ya,
La. Nasi berarti mana la? Enggak baca atas batas. Jadi kalau kau salah. Cuma ada. Mana ada la? La milik. Maksudnya la milik kalau bila jauh kepada yang ada. Tidak sama sekali. La milik tidak beranak dan tidak diperanakkan. Maksudnya daripada dulu sampai ini itu sampai ke masa akan datang, Allah memang daripada mulai si pernah beranak dan si pernah beranak. Sebab kalau muslim buka bagi setidaknya Tuhan ya kan agak kepercayaan agama yang telah diselewengkan sebelum kedatangan Nabi Rasulullah SAW. Kalau Nasrani masih menganggap Allah ya ada anak Isa bin Maryam ya anak Allah. Yang kedua Yahudi menganggap Uzair anak Allah. Kalau musyrikin lagi satu lagi hal anggap malaikat ya anak perempuan Allah. Jadi Allah membantah sangkaan-sangkaan tadi. Tahu salah. Dalam jadi memang Nabi Muhammad ini itu dan tapi bila Allah yang sempurna tidak pernah beranak, tidak beranak, tidak pernah sama sekali. Tapi ada satu jenayah yang besar ketika mengatakan Allah yang beranak. Allah yang beranak. Ada satu jenayah yang sangat besar. Tapi hampir lagi terbelah. Surah Maryam anak sangkaan mereka kirim mereka. Ya, adalah sebab Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, beda akidah Islam itu yang akidah yang sangat jelas, sangat clear. Nasi dah dua kepada tiga, satu dalam tiga dalam satu. Yakin Allah yang Maha Tunggal, Allah namanya Allah yang Maha Tunggal, Dia yang Maha Esa, Allah yang mengatakan segala sesuatu. Si penampakan diperanakan menunjukkan kemaha sempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kalau Allah yang diperanakan maksudnya Allah yang sempurna. Seolah Allah berharap dengan kali kita berbuat nak kita buatlah betul. Nak kali saya dah bukan macam mitos Greek, ada Zeus, ada Hercules lagi, ada yang angkat sedikit namanya Loki lagi, ada lagi seorang siapa namanya. Masih ada aku bilang semua. Tapi saya dah Allah tidak juga. Sekarang kita yakin. Kita yakin. Kita tidak masalah, insyaAllah tidak itu. Tidak masalah, cuma untuk generasi kita itu jadi isu juga. Tidak kita jadi isu juga. Generasi kita. Generasi kita. Sebab kadang-kadang tidaknya terpengaruh dengan kita diberikan apa kan New Age movement dan sebagainya. Dia adalah sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Didikan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sekiranya sebenarnya logik sebenarnya bagi saya lah logik lah. Kalau Allah itu nampak, dia ada logiknya. Kalau Allah yang nampak, maksudnya yang mudah dilihat oleh baca indera, maksudnya segala sebab kesempurnaannya. Nak mengatakan Allah, bagaimana? Nak mengatakan Allah yang bila awalnya, bila permulaannya, bila akhirnya. Dia adalah salah satu pertanyaan dari klaimnya salah. Total sebab situational. Allah cipta masa. Jadi Allah terikat pada masa. Betul. Kalau Allah terikat pada masa, maksudnya Allah sama macam kita lah. Mana? Terikat dengan waktu. Betul. Allah cipta. Dia terikat pada masa. Kita yang terikat pada masa. Sebab dialah Allah menjawab klaim ataupun persoalan tuduhan atau menunjukkan atau klaim. Dan kita doakan manusianya saya akan sampai ke kepada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Cukuplah. Tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tafakkaru billah wa la tafakkaru billah. Berfikirlah tentang ciptaan Allah dan jangan bersekali-kali tentang zat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan sampai ke siapa? Sebab dialah silakan ya. Tuhan ikat. Tak boleh ikat, bisa. Tak boleh hilang. Dan sebab dialah
Okay. Dalam surah Al-Alaq, okay. Surah Al-Alaq, surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan Tuhan Allah. Iqra, bacalah, maksudnya itulah ilmu mana kita dekat. Bismi rabbikal, perkataan saya nak dekat dari situ bagaimana Allah menyifati dirinya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Perkataan Rabb banyak pengertian sama dengan kata As-Samad. Tapi yang bingung mesti faham apa maksud. Kalau Allah pun Allah Maha mengetahui, tapi kita terbatas kalau Allah menyambung ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Maksudnya bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan dan menciptakan. Sifat Allah Rabb itu adalah yang Maha menciptakan. Allah itu contoh sekali. Tuhan itu Tuhan yang menciptakan. Kalau nak ada Allah banyak mana Tuhan saja. Manusia bingung. Mau ribut contoh dia antar lah yang menciptakan itu. Okey. Siapa yang keunikan Allah SWT. Nabi ini bilang istilah dalam yakulahu kufuwan ahad. Tiada satu pun yang setara dengannya, sebanding dengannya. Kufuwan, apa maksud kufu? Sepupu lah sepupu. Kalau nak kahwin cari saya sepupu, sepadan, sedocok dan sebagainya. Jadi tiada satu pun yang setara dan sepupu lah, yang setanding dengan Allah SWT. Maksudnya Allah lah satu-satunya. Pada masalah lah satu pun yang sepadan dengan Allah. Sebablah kalau kahwin itu nak pilihlah yang terbaik, pilihlah agamanya dan ciri-ciri yang lain itu dan ambil juga supaya untuk menyempurnakan background pendidikannya kah, background keluarganya kah, pekerjaannya kah, kesehatannya kah, yang perlu kita mencari sepupu tadi. Tapi Allah SWT satu-satunya tiada tandingan baginya. Kufu itu maksudnya tandingan atau lawan sepadan. Jadi Allah sempurna ada. Lawan tidak sama sekali. Daripada dulu pas belajar dan fikir dia akan ada. Walau yang berlaku kufuwan ahad. Ada sesuatu pun yang setara besar Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ada semua ada pasangan. Yang kaya ada kaya, ada yang kurang kaya. Yang miskin ada juga yang miskin. Yang laki pasangannya berapa? Laki pasangannya perempuan. Kalau salah tu berarti suami itu keliru kerana anak muda. Laki pasangannya laki macam perempuan. Anak perempuan macam laki macam perempuan. Yang perempuan nak perempuan atau laki. Kamu confuse. Okay? Hati-hati. Tapi lah tidak satu pun yang kalau matahari dan bulan, kalau ada bumi ada yang lain. Kita tuan lebih tahu lah dalam perempuan tu. Apa? Kalau ada universe, ada lagi universe yang lain, ada multiverse, ada multiverse itu, ada multiverse yang lain, ada aja. Tapi kalau Allah satu-satunya. Walau yang berlaku kepada tadi komplain sifat Allah. Dan hanya namanya Allah. Ialah Maha Esa, ialah tempatkan kepada segala sesuatu, ialah tidak barang tidak dibarangkan dan tidak satu pun yang setara. Jadi bila kita dah faham, baca, faham dan juga amalkan dalam kehidupan, insyaAllah kita akan jaga, kita akan apa? Sesakah, rasa damai sejahtera. Kata orang Islamnya, maksudnya damai sejahtera. Muslim bisa peaceful person lah. Tapi nak peaceful menjauh daripada Quran, siapa? Mana? Baca Quran, baca dan serta dengan maksudnya sekali di atas mayang kita faham. Allahu Akbar, Allahu Samad, Allahu Samad, Allah Samad masuk apa? Dan ini kalau kita orang yang belum faham. Jadi bila kita dah faham mesej yang Allah sampaikan dengan mudah untuk kita menjalani kehidupan dengan demikian. InsyaAllah kan ada Allah ada tidak yang dirisaukan. Apa-apa macam-macam itu kehebatan manusia yang ada. Tapi ini pun masih kita masih belum ada
penawar bensin untuk COVID-19. Ya Allah kuasa Allah SWT, tapi kita dengan kuasa apa yang berkumpul atas kehendak Allah SWT. Jadi orang berimannya harus different, harus sama dengan orang yang si beriman. Tak, orang yang beriman kepada Allah si sama dengan orang yang beriman pada selain Allah. Cara kita menghadapi situasi yang sudah sama. Seorang beriman punya hatinya hatinya tenang, dalam hati ada syurga, ada taman. Tapi nak menemukan syurga di dunia itu hati yang ramai. Kita kata Ibnu Qayyim al-Jauziyah, kalau kita tidak dapat menemukan dengan syurga di dunia itu, masih ada susah untuk menemukan syurga di akhirat. Jadi nak mendapatkan syurga dalam hati itu, perbaiki akidah. Selalu besar perbaiki akidah, tauhid dengan ketergantungan kepada Allah. Sangat penting. Kita jangan ada sekufu, cari sekufu pada Allah SWT. Jangan ada kekuatan tadi. Jangan sekali-kali mensyirikkan Allah. Mensyirikkan Allah bukan semata-mata kita menyembah selain Allah, tapi kita fahamlah bila kita ada bergantung pada selain Allah, bergantung harap pada selain Allah, aku berlatihkan bergantung pada syirik kecil. Dengan sebesar lagi kecil mudah diubah dan mudah kita pada jenayah yang besar yang mensyirikkan Allah SWT. Syirik kafir. Jadi jangan, yang kedua tahu itu jangan kita ada orang masanya nyatir dah beriman. Kalau kita beriman, tapi beriman yang macam ni. Kau kenal Tuhan yang macam ni. Dia benar. Basic lah, jangan malu dia basic dia. Baca kalau ain bukan bulan solat, bulan kan itu akidah lah. Akidah itu kita faham, kalau tidak itu juga akidah Islam. InsyaAllah orang yang akidah itu nasihatkan mudah batal, nasihatkan mudah berkecup dengan apa yang di akhir sekali ada sebuah kisah ketika Nabi SAW mengutus sahabat yang bermenuju Khalifah Abbasi datang. Nama ada apa? Apa tujuan mereka? Kami awal datang untuk dalam rangka membebaskan manusia daripada penyembah kepada dan manusia kepada penyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi alhamdulillah, insyaallah kita berbulan jelas tertulis dalam ada dalam pas ini usia pada. Bila dalam beberapa hari itu kita dapat bertakbirah, alhamdulillah, di mana bertakbirah dalam dunia Islam, di mana Hagia Sophia telah dikembalikan fungsinya kepada masjid. Dia tu bertakbirah atau bukannya efek pada Turki saja. Dia adalah dunia Islam karena khalifah kita yang terakhir adalah di Turki Utsmaniyah. Turki Utsmaniyah lah yang mengirim tentera juga support kita waktu kita Islam oleh Portugis. Kalau tanda di wajah kita syukurilah yang saya anggap kita Allah sana lagi sekarang. Pada sempat dia umum Hagia Sophia tu jadi masjid. InsyaAllah mudah-mudahan Allah mudahkan Jumaat menutup dilaksanakan seorang Jumaat pertama setelah 80 tahun di Hagia Sophia. Dan yang bukan hanya pakai bahasa wajib, yang pakai bahasa undang-undang. Mahkamah tertinggi Turki telah memutuskan telah membatalkan itu Mustafa Kamal Atatürk rahimahullah. Memang mengembalikan fungsinya sejak besar mahkamah kalau kita berdoa lah hanya mahkamah umum. Jadi yang melanggar Ahmad Al-Fatih telah membeli masjidnya pada Padri Katedral ya, kepada Padri telah dijual padanya hanya mewakafkan yang untuk umat Islam, maka dibangunlah yayasan mahkamah besar. Jadi kita isu di sini tidak masalah, dia memang milik kita, milik orang Islam. Dan biarlah kalau yang lain nak mencam pun silakan mencam. Banyaklah tulis yang mencam namanya yang banyak menukarkan masjid jadi pub, jadi karaoke, jadi restoran, jadi kantor bayar porno. Dan di Cordoba pun kena sidangnya si bersorak pada Cordoba ya, Masjid Al-Cordoba ya, menjadi museum yang memang asalnya masjid, kena sidangnya si bersorak. Jadi ingat, sikitlah saat saya di situ dapat perubahan bukan yang mudah, dapat
perubahan penyembuhan, tapi dia mustahil. Jadi semua ada kecil itu tidak masalah, yang penting kita dimarahkan. Jangan ada ustaz saja, siapa-siapa yang sebentar datang ke masjid kami semua dan juga dimarahkan. So kita tahu bahawa banyak masalah yang kita ada. Tentu bila kita akan dipanggil oleh Allah SWT, kita kasih tempat akan lihat kejayaan Islam ini betul lah, tidak boleh ini kan. Tapi yang penting usaha yang kita ada. Dan jangan disebabkan katakanlah Allah dah menentukan di hospital Lahore itu contoh dalam masa 2 tahun akan datang kami doktor yang faham agama itu majoriti semua orang kaki luar sepatutnya kita semua bukan raya dalam 20 tahun akan datang akan Allah juga disebabkan kelalaian kita. Jangan kita jadi puncak kelalaian, jangan kita jadi puncak kejayaan Islam yang sebagai Islam yang kita itu dibuka sebab kita. Jadi insyaAllah saya rasa saya mungkin akan ada jalan untuk mohon maaf dalam masa sedikit. So lagi itu mudah-mudahan kita dapat rezeki dari Allah SWT dan juga kepada ahli yang kita staf dan tangguh yang segera bagi sebentar itu dengan istighfar subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.